Tuzing caan sunglawi a kan hmantertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing hi Pentecost Sunday a si i Pentecost Sunday timi hi kannih kan Khrihfabu caah cun a sunglawi taktakmi kan Sunday a si. Israel mi hna an ca zongah hin tuah lo awk a ṭha lomi puai pathum an nei i Pentecost le Tabernacle le Passover timi Lanhtak puai pathum hi an nei i cu ahcun a sunglawi cem in tuah lo awk a ṭha lo ah an rak ruahmi hi cu Pentecost a si. Pentecost kan timi a sullam cu zeidah a si ti si ahcun ni 50 tinak a si i ni 50 zeitindah an rel ti ahcun Lanhtak puai sa an thah i a thi kha kutka tlang ah an nei i a tung zong an nei i a chungah a sa an em nih an nei i tai somsom cia in Egypt sal in luatnak an tuahnak kha Passover Lanhtak puai an ti i cuka fater pawl kha Bawipa nih vancungmi nih a lanhtak hna i luatnak a pek hna. Khakhan an rel le an i sawm nga nak ah a si i Sinai tlang ah an phak a si. Cu Lanhtak puai dih in 50 nak ni cu Pentecost an ti i Israel mi nih zei caah dah an hman ti si ahcun rawl ṭuan puai ah an hman i rawl an ṭuan i hmasabik te i thei a vuimi fatun maw facang maw khakha an lak i bu ah chum colh loin changreu ah an reu i khatakhan puai an rak tuahnak ni la caan a si ti kha Bible ah kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah Pentecost Sunday kan timi hi kanmah Khrihfa ca lawng ah si loin Israel mi hna an ca zongah puai sunglawi taktak a rak si. Cu ni caan cu nihin hi kan phan. Cun Lanhtak puai i tu thisen thawngin luatnak an hmuh bantuk tein Jesuh Khrih vailamtah cungah a thi i a thisen in a kan cawk i a kan khawl i Pa sinah a kan nawlpiak i remnak a kan serpiaknak in kan rel ṭhan i an 50nak a thawh ṭhan hnu ni 50nak ah hin Pentecost hi a si ve ti kha chim ka duhmi si. Pentecost cu philh lo awk a ṭhat lonak pakhat cu Thiang Thlarau Pa nih bia a kan kamh i nannih cu ngakṭah bantuk kan kaltak hna lai lo, nan sinah fimchimtu an umpitu hna dingmi an bawmtu hna dingmi Thiang Thlarau kan pek hna lai tiah a kamhmi hna a pek hna ni si. Bawipa min thiang thangṭhat ko seh. Cucaah cun Khrihfabu kan timi hi khoika an dah ai thok tiah cun Genesis a ngan 12nak in Pathian nih Abraham a van kawh ah khan kawh auhnak ai thok i Khrihfabu church kan timi hi Greek nih ecclesia a ti i ecclesia timi cu Mirang ah call out, act, call out tinak, act timi cu auh, ecclesia timi cu out of, Pathian nih a kawh auhmi hna ti khan Khrihfabu ai rak i hrinnak cu Genesis a ngan 12nak a si i Khrihfabu a van i sersiam ṭhannak Mirang in reborn or recreated timi ah khan Pentecost ni ah hin Thiang Thlarau hmang in Khrihfabu hi ai hrin ṭhan i ai ser ṭhan ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu Thiang Thlarau hi Khrihfabu i kan founder si ve. Hallelujah! Thiang Thlarau thawng in Thiang Thlarau hmang in Khrih nih a Khrihfabu kha Pentecost ni ah ka Khrihfabu ka dirh lai. Future tense, I will build my church. Ka Khrihfabu ka dirh lai tiah timi kha khoika ah dah a dir ti si ahcun Peter nun hmang in Thiang Thlarau thipnak thawng in thawngṭha a chim tikah Khrih nih a Khrihfabu kha a rak dir ti kha tuzing ah hin van langhter ka duhmi a si. Cucaah a sunglawi tukmi ni le caan kan phak hi a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Khrihfabu nih hla fungthum kan sak a herh ka ti tawn. Khrihfabu paohpaoh nih hla fungthum kan sak a herhmi cu a pakhatnak ah Salm hla. Maw ka nunnak bawi pa cu thangṭhat tuah kha pawl kha Salm hla si. Salm nifatin te an mu an tonmi an phuahmi pawl kha Salm hla si. hymn hymnal an ti ṭhan i cu hymnla cu an phuah le theologian pawl nih an check le Bible he aa keih maw keih lo tiin hlapi deuh solfa he special in bass train ah L2 tiin an phuahmi pawl kha theologian pawl le hlathiam an phuahmi hymnla kan himnak lung Jesuh a si thlichia hrannak kan dawrnak pawl khi hymnal Salm hymnla tiah an timi a si. A fung thumnak hi cu Thiang Thlarau ai tel lo ahcun sak khawh si lo. Fung hnih hi cu Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tuk lo zongah keyboard le hlasak thiam an um paohpaoh ahcun sak khawh si. Sinain a fung thumnak hla hi cu Thiang Thlarau a cawl lawngah sak khawh si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuna i revival kan van sakmi pawl kha a fung thumnak hla si. Efesa a ngan panga a me lei kuanak ah pakhat le pakhat ka daw in nan i chawn lai ti sing hymn and psalms and spiritual songs thlarau hla pawl a ti kha pawl khan nan sak lai a ti keyboard an tum ah hin salm hla kan sak ahcun a satu salm hla nih khan keyboard a leih a hau. Khrihfa labu kan sak zongah Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak a khat timi kan sak zongah hla nih keyboard kha a leih la. Asinain thlarau hla spiritual songs kan timi Thiang Thlarau a van cawl cang i kan sakmi hla cu kanmah nih keyboard leih phung si ti lo, keyboard nih kanmah kan leih a hau. Hallelujah! Cun keyboard nak a upa deuh, a sunglawi deuh tinak si cu. Cucaah cun hi thlarau hla pawl kan sak tik zongah hin a biapi taktak i Khrihfabu paoh nih hla fung thum i sa kho ṭi hna usih law zeitluk khin dah a lawmh um hnga i nuam um hnga i suisel zong um ti lai lo le a fung thumnak hi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lo caah an sak ve lo caah hin a ruah awk an theih lo caah hin theih ve lomi cu zei ti awk ṭha. Cucaah cun Khrihfabu hna nih Thiang Thlarau rian a ṭuan i kan sak tikah thlarau hlai hi an theihthiam lo zongah a theitu Bawipa um ko ca kan hna ngam ko seh. Hallelujah! Suiselnak lakah thangchiatnak lakah hin Jesuh zong a tlong leng ve i Moses zong a tlong leng ve i Joseph zong a tlong leng ve i Pathian mi hna timi pawl thlarau i umpi mi hna hi suiselnak kin lo tein သူတို့ဘဝမှာလုံးဝပုတ်ခတ်ခြင်းဆိုတာမကင်းဘူးအမေတန်သူတို့ပုတ်ခတ်နေတာပဲမကောင်းကြောင်ပြောနေတာပဲအဲ့ဒီထဲမှာသူတို့ကတမန်တရားနဲ့အသက်ရှင်ပြီးတော့မှရှုပ်လန်းတဲ့အချိန်မှာဖယားသခင်ဘုန်းတော်ကိုတာ၍ထင်ရှားတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာ Cucaah cun Khrihfabu hna nih hihi kan sak dingmi hla pawl an rak si ti kha van chim ka duh. Chairman nih thawngṭha chairman nih ka thawngṭha chim dingmi te kha a van rel pah cang i tuzing zongah chim ka duhmi lamkaltu a ngan pahnihnak pakhatnak in palinak tiang kha tuzing ah thazaang kan lak ṭi dingmi a si lai ti van chim ka duh. Ka rel ta rih lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leitek an hung chuak kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah aa hu an i hu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. A bia kan relmi kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pentecost ni Thiang Thlarau rian ṭuannak. Sinai tlang ah Bawipa nih nawlbia a pek hna i pahra lai na nawng lai lo ti ai telmi kha Moses nih tlang cung in a rak ṭum tikah Israel mi hna an phopian i Pathian dang an bia i zuktu an biak tikah khan Moses a thin a hang tuk i tlang hram ah cu nawlbia cu a khuai dih cikcek i mipi sinah a tli i Levi mi hna pawl kha a timi hna cu nan u nan nau pawl hi that hna u tiah a ti. Nawlbia lai na nawng lai lo tiah a rak i kenmi pa nih hika i minung pawl Pathian nawl a ngai lomi pawl hi that hna u tiah nawl a pek hna. Nawlbia pahra pek a si ah cu a rak ṭummi pa a ka a chuakmi cu that hna u. Levi mi pawl nih an nam an lak i an nu an mai an thah hna i minung thongthum an thi. Nawlbia Pathian nih a pek ah Levi mi hna hmang in minung thongthum an nunnak a liam. Vainam in sarthi in an thi. Cucu an u an nau cungah an tuahmi si. Mi kan sual tuk cang caah Pathian nih profet hmang in tlangbawi hmang in cun a mi hna hmang in atu le tu te a kan kawh lengmang i kan ngeih lo tikah a donghnak a tangmi fapa Jesuh Khrih a kan thlahpiak tikah van in hlasak aw thawng a ring i a sang bik van ah Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah an thangṭhat. Nichuak lei mifim hna nih an ra i khoika dah Messiah a chuah? Judah siangpahrang a chuah tiah Herod inn ah an luh tikah khan aw aa ka lantu pa ding keimah nak a sang deuhmi pa siangpahrang pei a chuak hi ti a theih tikah khan an ning ralkap a pek ve mi hna cu kum hnih tang ngakchia nan thah ve hna lai tiah a ti hoi hna. Jesuh Khrih a rak chuah tikah Herod nih minung pazeizat dah a thah ve hna ti ahcun ting 14, thong 14 a rak thah ve hna. Jesuh Khrih a chuah Herod nih minung ngakchia thong 14 a thah. Nawlbia pek a si ah khan Levi mi hna nih an u an nau thong thum an thah ve hna. Cuti a si ahcun ka pa nih an pek hna lai. Jerusalem chuahtak hlah u, Thiang Thlarau hngak u law ṭhawnnak in nan khah tikah ka tehte nan si lai tiah Jesuh nih bia a kammi hna an hngak i cu Thiang Thlarau a phak tikah cun an dihlak in an khuaruah a har. Mirang ah bewilderment a ti. An khuaruah a har. Aw, hi bantuk hi zei bantuk dah a si ti mi thah cu chim hlah, lainawn i tim cu chim hlah, zei bantuk dah a si tiah an ti i an khuaruah a har i Peter nih a ral a chia takmi pa Jesuh rawi lio ah khan a rawi hlan ah Jesuh nih nan dihlak tein nan ka hlawt lai, nan dihlak tein nan ka tliktak te lai ti hna lio ah Peter nih a ban in Jesuh cu a daw i tliktak naisai hlah, na thihnak ah ka thi ve lai, na thi kho lo a ti lio ah Jesuh nih Peter cu Satan saran nga no to soh law Satan kan hnulei ah i tawn tiah a rak timi pa kha Jesuh an tlaih lio ah keimah cu Jesuh a zultu ka si lo, Galilee mi ka si lo, na si ko cong si hlah, na aw cawi kan thei ko cong ah si hlah, ka chiat seh tiah a zammi pa kha ni 50 a van ro i Thiang Thlarau a cungah a phak hnu ah cun e zu nan ri tiah an ti hna lio ah zu kan ri lo, Thiang Thlarau in kan khat an ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pentecost ni Thiang Thlarau a ṭumnak le a phaknak cu Joel chung i Joel nih Pathian bia a rak phuanmi profet bia a tlinnak a si. Ni hmanung bik ah cun Thiang Thlarau kha mi vialte cungah ka toih hna lai a ti. I will pour out my spirit on all flesh. Mi vialte cungah Thiang Thlarau ka toih hna lai a ti. Toih timi cu Cin pari ko samu mi hi toih a si toih. Pour out. Ka toih hna lai, salnu salpa sin zongah ka toih hna lai tiah ti. Calun chungah cun a pek tein David a pek, Solomon a pek, Samson a pek, Joseph a pek, a pek tein a pekmi hna kha Pentecost ni ah cun a toih in ka toih hna lai a ti i a toih in a toih taktak. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Ka tuah lai a ti i a tuahtu hi kan Pathian si. Hallelujah. Ka toih lai tiah a timi kha a tlolh lo, a toih bak hna. A toih hna tikah khan zu a rimi an lo, nain zu nih a control hna lo, Thiang Thlarau nih a control hna. Zu ri hna selaw nazi tem an thei lai lo, zu ri hna selaw cu Bible cang an thei lai lo. Zuri pawl khi kan cawnpiak hna tikah Bible a thei ngaimi an lo nain an chimmi pakhat hmanh a hmaan lo. Asinain belte in Thiang Thlarau an khah tikah Peter nih Joel chungah pei ni hmanung bik ah cun Thiang Thlarau nan cungah ka toih lai a timi kha atu hi a tlin cu nazi pakua lawng a si ti kha a caan le Bible fiang ten a thei khomi kha zu a ri lo thlarau tu in a khatmi a si. Hallelujah. Cucu kan toih hna lai tiah timi kha a tleng taktak. A diar le a ral a chia taktak mi pa nu nih nangmah hi Jesuh a zultu na si ko tiah a timi pa ka si lo tiah timi pa kha a ral a ṭha. Zei nih dah a ral a ṭhatter? Thiang Thlarau nih a ral a ṭhatter. Ṭhawnnak in nan khat lai. A ṭhawngmi paohpaoh cu an ral a ṭha cu. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Ṭhawngmi paohpaoh khi an ral ṭha. Joshua van nih fearless a timi kha a ṭhawn caah fearless ai cang. A ṭhawngmi paohpaoh an ral a ṭha. Hlan ah ṭhawnnak an co hlan ah an rak zaam, an rak tli. Asinain keimah cu ka si lo tiah an rak ti, an rak pheh lenmi kha Thiang Thlarau an cungah a phak tikah cun naisai Thiang Thlarau kan cungah a phan ti le prophet pawl bia van chim tikah khan a bia an ngei an ngei an ngei i Messiah kha vailam ah dawkaw nan thah cu. Judah mi nih Messiah Jesuh a sami kha vailam ah nan thah timi thawng an theih tikah an thinlung vialte he aa dih hna ti. Messiah kan hngahmi maw kan thah, Messiah a kan uktu a si lai kan timi maw kanmah nih vailam ah kan thah an ti le an thinlung kha a hliam dih hna ee. Zei nih dah hliam khawhnak a pek ti si cun Peter hmur le ka lei le dang ah a chuakmi kha bia lawng si loin Thiang Thlarau ṭhawnnak ai tel. Hallelujah! Thiang Thlarau ṭhawnnak ai tel tikah cun mi hna nih e zeitindah kan tuah lai tiah an ti tikah a timi hna cu pakhat hmanh bau loin nan sualnak i ngaihchih u. Jesuh min in tipilnak ing u. Cun nan sualnak ngaihthiam nan si lai i Thiang Thlarau laksawng nan co lai tiah Peter nih tawite crusade a tuahpiakmi hna ah khan Thiang Thlarau nih rian a ṭuan caah minung thongthum an hrin ṭhan. Hallelujah! Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Thlarau Thianghlim nang nai tel lo ahcun kan chim kan rel len nain zeisan a tlai lo, mi an i thleng lo. Sinain Thiang Thlarau nih bia a chim ahcun minung an a thleng thluahmah. Hallelujah! Peter nih thawngṭha bia a chimnak ah mi an a thleng thluahmah. Kha pakhat hnu pakhat ka van kal ta rih lai. Pentecost ni ah hmunkhat te an pum. Hmunkhat te ah an pum. Zeicahdah an pum ti si ahcun Thiang Thlarau an hngak. Ṭha tein zumtu ngai hmanh u law Pathian bia kan ngaih lo i Pathian bia kan zulh lo ahcun Thiang Thlarau co hi a har tuk. Jesuh nih Jerusalem chuahtak hlah u, Olive tlang in van a van kai tikah an hmu ko i bia a chim cu kha Jerusalem ah kir u. Jerusalem ah an kir. Number one, Pathian nawl an ngai i ṭhenṭhek hlah u, upper room in ka hngak u. An dihlak tein upper room ah an kai, hmun khat te ah an um. A dot hnihnak an ngaih. Jesuh ni 40 chung a um hnu ah bia a ruah lengmang hna. A kai hnu ni hra zong ah hin nawl an ngai ṭhiamṭhiam. Ni hra chung Thiang Thlarau an ngak i hmun khat te ah Pentecost ni a phak ahcun an i pum. Thiang Thlarau a hngakmi hna an cungah Thiang Thlarau he ai phuang tawn cu. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing ah Thiang Thlarau nih ka nunnak ka tawng ve seh ti na duh a si ahcun nangmah nak in tongh an duh deuh tu kha Thiang Thlarau si. Cu an ngak tik an pum tikah khan zeidah an tuah? Thla an cam, Pathian an thangṭhat i cu hmakhat te ah khin a ti, van in aw a ring i a ringmi cu thlitu fakpi a si a ti. Mirang ahcun mighty wind, mighty wind timi cu a fak taktakmi thlitu. Thiang Thlarau hi zei he dah a rat tawn te cun thlitu bantuk a ra tawn. Cucaah cun Ben Hinn te pawl hna nih mi vialte cungah Thiang Thlarau co u an ti hna tikah thlitu bantuk in fur tiah an hlonh dihmi khi. Thlitu bantuk ha pe a rat tawn cu. Rebel ki te hna nih Thiang Thlarau co u an ti le an kut an zo le an hlonh dih tawn. Pentecost ni zong in thlitu fak taktak in a ra i a ti. Thlitu Mirang a dang ahcun violent wind, ciantan taw le ciantan taw le ṭeihpi rom ha cu a fak taktak mi thlitu a rat tikah khan Mi nih an celh tawn lo i an rak tluk tawn ka si. Pentecost ni ah a rak cang. Cu tlawmpal ahcun zeidah a ra ṭhan ti ah cu a panhnihnak a rami cu mei a simi mei, mei bantuk lei ni a ti. Mei cu zeizong vialte a kang khotu, thli zeizong vialte a chem khotu Thiang Thlarau na nunnak ah a phak i Pentecost ni Thiang Thlarau na nunnak na co a si ahcun na tei khawh lomi a thurhnawm tete a ṭha lo tiah na zuk lai na hawm lai i thla na cam ta ngam lomi vialte kha Thiang Thlarau na co tikah cun an chem piak lai i an kangh piak dih ve lai cu. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Mei a rak ra i a ti, pakhat cio cungah ai hu e ti. Ka duh tuk. Pakhat cio cungah ai hu. Mei bantuk a simi lei nih, tongues of fire that separated and came to rest on each of them. An dihlak cungah cun mei bantuk a simi lei cu aa van i din i ti, thli he mei he a ra, pakhat hmanh tang lo an cungah. Minung pa zeizat 120 an dihlak te an hngak nain a leng i a ummi a hngak ve rih lomi cungah cun a tlung ve rih lo. Thiang Thlarau hi a duhtu ca poah si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Na duh lo i na suisel a si si ahcun na caah a si lo tinak a si. Asina vialte nang hah ve ahcun na caah a si ve. An dihlak te cungah cun aa van i fu i a ti. Cun annih cu an dihlak tein Thiang Thlarau in an khat. All of them will fill with the Spirit. An dihlak in Thlarau in an khat. Pakhat te ka van chim ta rih lai lo. Sepa zam cang te ra ta rih hmanh lo. Sia nangmah cu na ngen tuk le kan hmai kan khapa lo nain kha thate ngai u si law, a zultu pawl kha Thiang Thlarau Pentecost ni i toih an si hlan ah khan khamh an co cang. Fa sinak thlarau cu an co cang. Sia zo khate van ding ta hmanh tlawmpal te me Thiang Thlarau ti popo hi Thiang Thlarau van ding hmanh sia. Aw, makha Jesuh Khrih an zum i an cohlan i an zulh ah khan fa sinak thlarau an chungah um diam. Asina belte in siapa zam khi cu ka tuih ngam na nang kan tuih ngam deuh lo cu sia. Poi lo ti. Kha tlawmpal te in tuih ding la poi la ma sia. Poi lo ti. Ti cio cio a chungah maka i ti kha a um cang. Makha Jesuh nih Jerusalem kan hngak um u, Thiang Thlarau kan pek hna lai cu, kan toih hna lai cu ti. Mah khan mah ka toih hlan hna ah khan Thiang Thlarau toih hna hlan ah khan Peter kha rak that hna cu lo van ah kai ko lai. Asina belte in toih an hernak cu a rian an ṭuannak hnga ding caah khuachia an teinak hnga ding caah si. Hallelujah. A rian ṭuan hi a hau cu, a te te si a hau ve cu. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Sianginn a kaimi uniform kan herh bantuk in zumtu vialte nih uniform kan herh ve. Hallelujah. Sianginn i minkhum lawng a za lo, uniform a hau ve chih. A rian ṭuannak hnga ding ca le khuachia ṭhawlnak hnga ding ca le mizaw damternak hnga ding ca le a pennak kauternak hnga ding caah Thiang Thlarau kha toih nan si lai a ti. Kha an toih me toih lo hme sia toih lo ni an i kuanak si ma kha atu cu an i hranak kha ma kha Pentecost ni Thiang Thlarau a chung i a ummi zong ti, a leng i a ummi zong ti, a chung i a dinmi cu fa sinak thlarau, rocotu sinak thlarau, ka fale nan si ko timi tazeih cumnak thlarau a si i a cung i kan toihmi thlarau cu amah caah tehte sinak thlarau, a rian ṭuan khawhnak thlarau a si. Hallelujah. Ka lawm tuk sia. Lunglawmhnak ko beng Bawipa thangṭhat ta hna usih. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cu cunglei toihnak thlarau an cohlan ah khan cun an zam ka si lo, keimah cu Jesuh ka zultu ka si lo tiah an zam tak nain cunglei in thlarau toih an si tikah cun e Judah mi vialte ngai tuah u, Messiah dakaw nan thah cu tiah tehte an khan ngam cang cu. Cu thlarau cu kan herhmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cu an cung cio ah khan ai hu i ti thlarau in an khat i annih cu Thiang Thlarau in an khat i thlarau. Thlarau nih chim khawhnak a pek cio hna bantuk khan holh theih loin an holh ee. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah nangmah duhning paoh holh si loin Thiang Thlarau duhning in holh kha holh theih lo si. Ka holh theih lo hi a chia tu ka ti nain kai thleng kho bak lo. Lungtar ah vanhla ka sa le dakaw an chairman pa nih a ti ying ti sema sui ka chim cu saya cung a holh theih lo cu a lam zong lam ngam ding si lo a ti ti cu. Ai dawh lo a ṭha ke a ngei a nuam lo ti ka thei ko na bu hin kai let tuah lai ka ti ai let kho bak lo. Zei ruangah ti si cun Bawipa nih khate khan a ka pek cangmi si. Siapa zang van hlan ka ngei la a ṭha ko, a dang ka ngei la a ṭha ko. Ka sak ve tu la ka ti ah khan maka lei khan a kal ruam lo. A ka pek cia ning te khan a kal. Cucaah cun Thiang Thlarau kan co tikah hin zeidah a chuak ve tawn tiah cun holh theih lo hi a chuak ve tawn ti chim ka duhmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Thlarau thil pek a si, Thiang Thlarau thil pek a si. An cawnmi a si lo. A B C ti bantuk ka ci ka khui ti bantuk alphabet bantuk an cawn in saya te nih chim phun a si lo. Ahodah a kan chim? Thiang Thlarau. Cucaah Thiang Thlarau cu kan fim chimtu kan saya, Mirang ah counselor, fim chimtu a si a ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zamanu na pianthar hlan le na pianthar hnu nai dang bak la, na fim deuh hrimhrim. A piangthar ko nai a hrut tukmi hi cu cho deuh lo. Piangthar mi cu fim pah zong hau. Zei ruang dah? Fim chimtu thlarau kan nei. Hallelujah. Keimah hna hi ka fim ngai ve cang tin kai ruat cu aw. Hlan lio ka sining kai tuak le atu ka sining kai tuak le tang cheu pa kha atu cu tang hnih deuh pa ka si ve tikin kai ruah, kai muh. Zei ruang ah dah ka chungah fim chimtu ka neihnak cu Thiang Thlarau nih fim a ka chim mi ka capo mi a luan deuh poah ah khan ei ei tiah fim chimtu ka nei. Ka thin a tawi cang ve lai, ka ing a puang ve cang lai ka van ti, bia ka hlonh ve cang lai ka ti ah khan ei ei titu kan neihmi hi fim chimtu Thiang Thlarau kan neih caah si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau an khah tikah holh theih lo in an holh, holh dang in an holh. Jesuh nih a zultu kha thihnak a van thawh hnu ah a van i lang i a lau tuk. Ṭih hlah u, ṭih hlah u, kha ka sinah ra u. Veimu nan va kal lai, vawleicung khuazakip ah miphun vialte a ka zultu nan va ser hna lai, thawngṭha nan va chim hna lai, a zummi kha tipilnak nan va pek hna lai, khamh an si lai. Cun a zummi hi hi khuaruahhar hmelchunhnak nih a zul hna lai, khuachia nan ṭhawl lai, holh theih loin nan holh lai. A zummi hna nih holh ve ding ah a chiahpiakmi cu holh theih lo nan holh lai ti ve, khuachia zong nan ṭhawl lai ti, mizaw cu na kut chuah lai, an dam lai. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Cucu zeitik ah dah a tlin? Pentecost ni Thiang Thlarau an co ni to tlin cu. Mah hlan ah an holh maw? Holh hlah. Mah hlan ah khuachia an ṭhawlmi te kha a um ve ko sinain mizaw cung kut chuan damter timi kha an rak nei tuk lo. Maka thawngṭha hleiruknak i Jesuh nih a kamhmi hna kha Pentecost ni a phak tikah holh theih lo cun an holh taktak. Ka zawn te tlawmpal te van chim ka duhmi cu an holhmi kha Peter nih a holhmi kha Egypt holh zong a si lo, Rome holh zong a si lo, Pamphylia holh zong a si lo, Libya holh zong a si lo, miphun 17 ai telmi hna an holh pakhat hmanh ai tel lo na nain an holhmi tu cu hngalh khawhnak, theih khawhnak kha Thiang Thlarau nih a rak pekmi tu hna kha a si deuh. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cu an holh tikah cun mi an khuaruah a har e, mi an nunnak a rak i thleng e ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Tawi deuh tein ka chim lai. Thiang Thlarau nih zeidah a kan tuahpiak timi ka chim ta rih lai. Thiang Thlarau cu nan sinah a um lai a ti. Thiang Thlarau cu nan sinah a um lai, nan chungah a um lai. Cahlun ah cun Thiang Thlarau a ra, an thi a chuak ṭhan, a kal ṭhan. Asinain Johan a ngan 14 le sarihnak ah cun, "But you know him, for he lives with you and will be in you." Nan hngalh bantukin nanmah he a um lai, nan chungah a um lai ti Bawipa min thiang thang ko seh. Ting ka tahchun rih lai. Thiang Thlarau mi si ka din will be in you, na chungah um lai, and will be with you, nangmah he um lai ti, keimah he um, ka chungah um. Thiang Thlarau hi kan leng zong um le kan chung zong um mi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Aho nih dah a chim? Jesuh nih a chimmi si. Nan hngalh bantuk in cu Thiang Thlarau cu nan chungah um lai i nanmah se a um lai tiah Jesuh nih a zultu hna kha a rak timi hna si. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah zeitindah a ṭuan? A pahnihnak ah cun Thiang Thlarau cu keimah kong tehte a khang lai ti. Ka pa sin i a rami bawmtu, ṭha te ngai u si law, a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Ka pa sin in a ra tikah ka pa sin in nan sinah ka rak thlah i keimah kong an chimh hna lai. Zumtu hna ṭha te ngai u si law, Thiang Thlarau kan co tikah hin aho kong dah chim a nuam ah Thiang Thlarau nih a kan ser cun Jesuh kong chim ah a nuam ah kan ser chinchin. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kha ngai tar u si law chakhat te ka hin vailam tah ka hin vailam tah ka hin Thiang Thlarau conak Tampi nih a an nih bu kha khakha bu kha khakha bu cu vailamtah hram ah an dir tiah an chim ah khan Thiang Thlarau a comi paohpaoh nih kan tuah dingmi si. Thiang Thlarau khamnak kan co, ka hin Thiang Thlarau kan co tikah zei kong dah kan chim deuh ahcun khamnak Jesuh kong, Jesuh nih a rianṭuannak kong, Jesuh nih a kan kammi kong hi tam deuh in chim ding Bawipa nih kan duhpiak mi si. Bawipa nih pemnak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Vailamtah tung na lonh sual a si ahcun a ṭha ti lo. Thiang Thlarau nih Khrih kong a kan cawnpiak i Khrih kong a kan chimh. Amah kong tehte a khaan ti hi zumtu hna nan sinah chim ka duhmi a si. Cun pathumnak ah cun biatak chungah an luhpi hna lai. Johan 16 pakhatnak ah 13 enak ah biatak chungah biatak cu aho Jesuh. Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Mi hi Jesuh tuni hi ka cumpi deuh vak e. Me Jesuh kuang hi Jesuh si. Kan Jesuh hi ai dawh ngai nain a chungah zeihmanh um lo e. Kha tuzing cu cawnnak phun kan kal lai mi Jesuh mi hi Thiang Thlarau Mah te hi zumtu Thiang Thlarau kan co tikah Thiang Thlarau chungah kan um i Thiang Thlarau nih a kan umpi tikah maka biatak hi Jesuh a si. Cu Thiang Thlarau nih cun biatak lengah kalpi lengmang, Khrih lengah kalpi lengmang si loin cu biatak phuangtu Thlarau nih cun biatak chungah an luhpi hna lai ti kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Biatak ah Khrih ah luhpi loin a leng ah na kal sual a si si ahcun na comi kan comi thlarau hi a thar in check ṭhan, a thar in kawl ṭhan a hau. Cucaah Jesuh nih thlarau a rat tikah hin mu nan i palh sual lai ti hi a phak tuk i thlarau hi rau hnih um cu. Pakhatnak cu Thiang Thlarau, pahnihnak cu Thlarau sual. Mirang in Holy Spirit and evil spirit. Thlarau pahnih um. Thlarau sual na co sual ahcun Khrih kong chim a duh ti lai lo. Thlarau sual na co sual si si ahcun khamnak thisen kong chim a duh ti lai lo. Sinain Thiang Thlarau na co si ahcun Thiang Thlarau nih biatak chungah Pathian bia chungah an luhpi ṭhan lai i luatnak tling an phawt ṭhan lai. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A palinak ah Thiang Thlarau a rat tikah cun a ti. Zeidah an chimh hna lai ti ahcun a ra laimi thil kong an chimh hna lai. What is yet to come? A ra rih lomi thil kha an chimh hna lai. Zaangfah te ka zulh ta hmanh law Thiang Thlarau hi thang deuh in hnulei tiang zong Thiang Thlarau hi zumtu hna i kan prophet a si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau cu zumtu hna kan prophet si cu. Atu ah hin mu zumtu tampi nih kan uarmi cu aw ni khi prophet a si, prophet a si, prophet, prophet, prophet an si le Pathian nak ah anmah kha fuh deuh kan timh hna. Le amhan cu amhan pah ve ko na na tein tlawmpal te hi van kal ṭhan deuh u saw ti ka duhmi cu aw Bawipa Thiang Thlarau he kai kom ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih pei keimah zong hi a ra laimi thil a ka chimh khawh ko hi timi kha na theih bak a hau. Ani prophet nan ti ahcun nan uar tuk cang, a thin nan ci tuk cang. Asinain Thiang Thlarau i prophet si ti ahcun kan uar theng lo. Cucaah Jesuh nih Thiang Thlarau cu a ra lai i a ra laimi thil vialte kha an chimh hna lai tiah ti tikah Thiang Thlarau he nai kawm te deuh a ra laimi kong na mang zong a si ah cun hla zong a si ah na thlacamnak zong a si ah Bawipa nih an chim hrimhrim ko lai. Thiang Thlarau a kan pekmi hi a holhmi Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau hi kanmah nih hruai chom ding ah pekmi si lo. Ka hin mitcaw um selaw mitcaw cu kanmah nih hruai chom ding, holh thiam lo selaw kanmah nih chimpiak chom ding mi. Sinain Thiang Thlarau a rat tikah person a si ve. Pa person, Jesuh Khrih person, Thiang Thlarau person, ka a nei bia chim kho, mit a nei khua a hmu kho mi khakha dawkaw fim chimtu lam saktu dingah dawkaw thlah piak kan si cu. Cu thlarau kan co tikah hin philh hlah, nangmah kutai kha Bawipa nih prophet ah hman an duh ve min a si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Lunglawmhnak kut beng Bawipa thangṭhat ti tuan hna usih. Cucaah prophet hi Thiang Thlarau a si. Zeiruang dah a ra laimi kong kha an chim hna lai? Prophet timi cu the meaning of prophet, prophet is the one who tell what will comes. Prophet an timi cu foreteller an ti hna ti. A ra laimi kong a chimtu pawl kha prophet an si tiah a ti caah zeiruang dah prophet kan ti hna, ṭhin kan ci hna. Bawipa Thiang Thlarau he an a komh lengmang caah Bawipa nih hmuh khawhnak a pek hna. Nangmah zong hi Bawipa he nai komh a si ahcun Thiang Thlarau nih bia an ruah lai i prophet bantuk ah Bawipa nih an hman khawh ve ko. Cucaah Bawipa Thiang Thlarau a dong thiamtu kan sinak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zangfah te ka zul ta u. Thiang Thlarau cu ka ti lai i bawmtu a si kan au ṭi hna lai. Thiang Thlarau cu bawmtu a si, bawmtu a si. Thiang Thlarau cu bawmtu a si, bawmtu a si. Hallelujah. Ninni tiang kan Khrihfabu kan bawmtu zong hi Thiang Thlarau si. Hallelujah. Hmaite nan chuah i nan lam khawhmi zong hi Thiang Thlarau si. Kanmah kan thil ti khawh ṭhawnnak zeihmanh a um lo. Thiang Thlarau tu amah duh ning tein cawlcang ko seh. Thiang Thlarau a hruaitu si loin Thiang Thlarau hruaimi tu si ko seh. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan hruai seh. Thiang Thlarau cu bawmtu Jesuh nih a chimmi Johan 14 16nak ah ka pa kha ka hal lai i amah nih cun a dang biachim piaktu bawmtu thlarau kha an pek hna lai. He will give you another advocate to help you and will be with you forever. Bawmtu sihni a dang an pek hna lai i amah nih cun an umpi hna lai ee tiah a ti. Bawipa nih a kan pekmi thlarau hi kanmah nih bawmh chom, kanmah nih kalpi chom mi thlarau si loin a kan bawmtu, a kan cawisangtu, kan nun ah zalonnak a kan petu thlarau a si. Kan Pathian men thangṭhat si ko seh. Cucaah Bawipa thlarau umnak hmun paoh ah luatnak um tiah a khong sin kan tarmi hi Bawipa um lo ahcun luatnak um lo, hrennak lawng. Bawipa thlarau ai phuan a si si ahcun music te aw zong mi nih luat khawh, damnak co khawh a si ti hi chim ka duhmi a si. Cucaah zumtu hna a donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu Philip nih Samaria khua i crusade a tuahnak kong te chim ka duh, ka bia ka donghter lai. Philip cu Jerusalem ah kum hnih chung Bawipa an thangṭhat i member thong sarih thong riat tiang an karh tikah khan Paul nih a hrem hna i an attack. Samaria mi nih an luh duh lonak Jesuh nih voikhat te a va luhnak khua nu nusual va panga a ngeimi a va hrin ṭhannak khua ah Samaria khua ah Philip a va zam. Philip hi Khrihfa upa a si. Anih cu lamkaltu a si lo. A va zam i a va phak tikah cun number one a chimmi cu Jesuh kong a chim. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian pennak kong, Pathian bia kong a va chim i a ti. Crusade a tuahnak ah Pathian bia usa pek. Pathian khamnak kong a van chim i cu Jesuh kong an theih ahcun khuachia an chuak, mizaw an dam. Hallelujah. Cu hnu ah cun zeidah a ra? Khuachia an chuak, mizaw an dam, khamnak an co i tipilnak an van in i khuapi ah lawmhnak a van tlun tikah ruahlo pi ah Philip kha a rianṭuannak Thiang Thlarau nih a van thlen i rangleng i khual a tlawngmi Ethiopia pa sinah a va phan i Isaiah kong a cawnpiak i tipilnak a va pek i Thlarau nih a hruai ṭhan le Caesarea a va kal. E Samaria khuami hna nih khamnak an co, tipilnak an ing, mizaw an dam, khuachia an chuak ti kha thawng an theih tikah Peter le Johan an kal le Thiang Thlarau an conak hnga ding ca thla an campiak hna ti kan Pathian men thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau conak hnga ding ca campiak a hau. Bible ning a si. Hallelujah! Bible ning kutchuan in thlacam piak zong a hau. Khamhnak na conak hnga ding caah kutchuan in thla kan campiak bantuk in Thiang Thlarau kan conak hnga ding caah Thlarau a co cia cangmi nih thlacam piak ve a hau. Bible a si lo ti hlah. Bible ah hmun thum hmun li a lang cu. Moses nih Joshua cungah kut a van chuan ah thlarau fimnak a co bak cu mu. Paul nih Timote cungah kut a chuan i Thiang Thlarau a co bak cu. Paul nih Efesa khua chungah lamkaltu 12 hna a cawnpiak hna le an van hrin ṭhan bak ah a kut a chuan le thla a campiak hna le Thiang Thlarau an co i holh theih lo lawng si loin prophet an pioh chih ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau an co hlan ah prophet an pio ti um lo. Thiang Thlarau an co ah prophet an pio. Thiang Thlarau le prophet cu ai pehtlai mi si. Hallelujah. Cucaah kan prophet tabik hi Thiang Thlarau a si. An kal le thla an campiak hna i Thiang Thlarau an co i Pathian an thangṭhat e. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah lunglawmhnak thlarau, ramdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thil ti khawhnak thlarau, kanmah lawng kan um zongah kan kalpi kan umpitu Thiang Thlarau a si. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein kan dir hna le mah hla te kha hla hruaitu kan hruai lai i thla an kan sakpi lai i thluachuah petu kha Reverend Run Ṭhio si te lai. Kan dihlak a chung leng ummi kan dir ṭin hai Bawipa thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Pathian nih prophet Joel kha hmangin Pathian nih prophet Joel ka hmangin Ni minung ah cun mi vialte cungah ka thlarau ka toih hna lai. Ni hmanung ahcun mi vialte cungah ka thlarau ka toih hna lai tiah a chim. Pathian biakam thlarau cotu kan si. Amen. Hallelujah. Pathian biakam thlarau cotu kan si. Lunglawmhnak thlarau. Lunglawmhnak thlarau, remdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thil khawhnak thiang thlarau, fimnak le rumnak thiang thlarau kan ngei. Mi thluachuah kan si e. Hallelujah. Kanmah lawng in kan um kan kal zongah, kanmah lawng in kan um kan kal zongah, ningṭi le lileng zong ngei ti lo. Ningṭi le lileng zong kan ngei ti lo. Thlarau nih nau bantukin a kan um. Amen. Hallelujah. Nau bantukin a nuam tuk e, thlarau nih a kan hruai. A nuam tuk e, thlarau nih a kan hruai. Hallelujah. Hallelujah. Lunglawmhnak thlarau. Lunglawmhnak thlarau, remdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thil ti khawhnak thiang thlarau, fimnak le rumnak thiang thlarau kan ngei. Mi thluachuah kan si e. Hallelujah. Sifak le a hrutmi kan si zongah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Mi kan si a poi lo, rumnak thlarau kan ngei cun a poi lo, rumnak thlarau kan ngei cun. Mifim le mithiam hna hngalh khawh lomi. Amen, hallelujah. Hngalh khawh lomi. Van lei biathli biatak theitu kan si. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lunglawmhnak thlarau. Lunglawmhnak thlarau. Remdaihnak thlarau. Ṭhawnnak le thil ti khawhnak thiang thlarau. Fimnak le rumnak thiang thlarau kan ngei. Mi thluachuah kan si e. Hallelujah. Kanmah lawng in kan um kan kal zongah amen. Hallelujah. Amen. Kan um kan kal zongah. Ding ti le lileng zong kan ei ti lo. Amen. Hallelujah. Ding ti le Oh, lileng amen. zong kan ngei ti Thlarau nih nau bantuk in a kan um e. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. A nuam tuk e thlarau nih kan hruai. Amen. Hallelujah. A nuam tuk e thlarau nih a kan hruai. Lunglawmhnak thlarau. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh. Ṭhawnnak le thil ti khawhnak thiang thlarau. Fimnak le rumnak thiang thlarau kan ngei. Mi thluachuah kan si e. Hallelujah. Sifak le a hrutmi kan si zongah amen. Hallelujah. Sifak le a hrutmi kan si a poi lo rumnak thlarau kan ngei cun amen. Hallelujah. A poi lo. Amen. Praise the Lord. Sarabara saraba. Mifim le mithiam hna hngalh khawh lomi. Amen. Hallelujah. Van lei mitthli biatak theitu kan si. Amen. Hallelujah. Van lei biathli Hey, biatak hey, theitu hey. kan si. Hallelujah. Lunglawmhnak thlarau. Lunglawmhnak.